Bora yunbisu thamoi pale khang marakta da lei haidana maisa pupi oina ubadi lani asi hairaga loloidu pairap tawi mabu khaiba changnak liba pakhang duna amu nang na hoba khajingi bora gi mahausidi leitri he loloina adubudi aina ni dana beson totpada nushiba machu chashan kiba aduna khajing bora gi mahaudo top to libani aigi thamoi sa fidring chongba khajing a chap hek mane areba sunglai leite nambola harauba ingwa lakwa ubada thamoi sa khajing olemi sibu kamai to deno niru niruna nupa mayamna no khonjakrani loloi kapladuna aina nusi saba mana mirai gani haibadi ai thajerude thamoi sa ina nusiba horaklaba matam sidadi mana ibo amu sanamiri thamoi khajing olumana ngasi egi nusibasu fam khangna chokthokare